morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning, Eastern Visayas. Adlaw karon nga Martes, petsa 25 na ning buwan sa November 2025. Uy, sakto, 25, 25. So, kumusta ang tanan? I hope nga okay ra ta, bisan pa man kon medyo gibisitahan ta sa bagyong Tropical Depression Verbena, no? Pero pasalamat ta kay nipakita na ang bidlisiw. Yes, ang gililit diri nga mga bintana. Mipakita na ang bidlisiw ni Mister Sun, ni Haring Adlaw, diri sa atong hawanan sa Southern Leyte State University. So, niya ta karon sa atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas, uban nimo higala nga alagad sa kahanginan, Gemma Destriza. Diri sa Master Control, atong katubang, si Noel Palugod. Ug ingon man, full force ta karong buntaga, mga higala. Ang support sa admin, Miss Rosemary Micate. Ingon man ang, uy, nato atong mga GIP. Yes, sila si June Amora ug Igoy Paul. And of course, ang atong mga frontliners, ang nagtutok sa lungsod, sa mga kalungsuran didi sa Southern Leyte ug sa 5th District of Leyte. Sa lungsod sa Silago, Hinunangan ug Hinundayan, ang atong batanon ug utukan nga si Aljun Malot. Samtang sa Anhawan, Saint Bernard ug San Juan, Miss Ria Micate. Sa lungsod sa mga kalungsuran sakop sa Panaon Island, kini imo higala nga alagad sa kahanginan gikan sa San Ricardo, Pintuyan, San Francisco, Liloan, lakip na ang Libagon ug Sogod, ug dinhi sab sa Bontoc, Tomas Oppus ug Malitbog, Ruel Bugnos Jr. Macrohon, Padre Burgos ug Dakbayan sa Maasin, ang atong Miss Dalia Orit Atwil. Ug sa lungsod sa Quinto Distrito sa Leyte, si Jevic Epis. Ug kining tanan, mga higala, nakaabot sa Radyo Pilipinas Sogod, pinaagi sa pagpanguna sa aton station manager, Dudens Alaras. Yes, atong kahimtang sa panahon, bisan pa man kon kaganinang kadlaw, no, kusog-kusog jud ang uwan sa pagkakaron, medyo naa na ang Haring Adlaw. Hopefully, magpadayon na ni, mga higala, pero wa pa ta i-lift out, no, sa signal number 1. And then, ang atong supply sa kuryente ug tubig, pasalamat ta kagab-i kay wa man ta makasinati og power interruption sa serbisyo sa tubig ug ingon man sa ato pa nga uban nga mga gipanginahanglan. Okay, so back to normal na karon, mga higala, pasalamat ta sa labaw nga makagagahom. Okay, atong takna, 3 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Okay, ning tungura karon, signal check una ta, atong pangumusta sa atong mga sister stations dinhi sa tibuok Rehiyon 8. Ato sa makauban karon si Miss V Gumban sa Philippine Information Agency. Good morning, PIA. Okay, di ta maglangay, mga higala, ning tungura karon ato nang pangumustahon ang kahimtang sa tanan-tanan, no? Kahimtang sa tanan-tanan. Apil na ang panalapi. Tanan-tanan jud. Atong unahon ang Borongan, Eastern Samar, pinaagi ni Miss Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Miss Sok. Good morning, Eastern Visayas. Daghan kayong salamat, Ma'am Gemma Destrisa. Musta you? Good morning. It's okay ra. Okay, okay ra po diri. Unsa man to, ma'am? Apil pagkumusta ang tanan-tanan, laki pa ang mga wallet. Oo, tanan-tanan. Apil na ang madawat sa December. Ano man, pwede na i-advance, Ma'am Gemma. Balita, o, kumusta? Message. I-message na lang nato sa atong messenger, Miss Sok, o kang Sir Jean. O, kay gikan man na Sir Jean didto, kahibaw jud na sa mga lakaw sa atong bureau. Updated, updated jud na si Sir Jean. So, diha na lang ta magbaliway sa Jessie. Balitaw, Ma'am Gemma, musta you? An aton mga kauban diha sa Sugod, Southern Leyte. Ngadan, ilabihan naton kagwapi nga SM kan Sir Dodens, musta you? Ngan, syempre, adto naton mga tigpamati diha sa inyong dakbayan, sa Sugod, Southern Leyte. Yes, didi ha amon, sugad ha iyo, bagan man nagkukompetisyon ni Mr. Sun ngan ni Mr. Rain. Masirak talaga hi Mr. Sun, pero diri kumumpiyansa kay sige naman iton taligsik ni Mr. Rain, pero arang-arang na po in hiya kay kagab-i, as in, mauran la gihap didi ha amon na syudad han Borongan. Siguro ngan ha iba pa nga parte hadto na Sinirangan Samar kay nasiring man hi PAGASA nga iritaas la gihap adton amount of rainfall namon diri ha Eastern Samar kakulop. Sana maibsan na ini nga mga pagbubunok para makaarangkada na liwat kita hiton aton mga buruhaton. Pero again, kon may mga lakad you, magin laging handa. Didi ha syudad han Borongan, so far, waray kami na-eksperyensyahan yana nga power interruption, pero kakulop, tigda naman nga naparong hi kuryente. Ngan bisan kon an amon didi ha Eastern Samar, adton mga ginseserbisyohan na valued consumers hiton ESAMELCO. Didi ha amon may la gihap apektado, mga ka-RP. Adton apektado hin brownout, waray pa nira, ano ini, serbisyo elektrisidad. Adton ginseserbisyohan, naka-connect ha Paranas, Quinapondan 69 kV line. Tikang pa kakulop han Lunes nga adlaw, han mga banda alas 2 han kulop in, adi, paabiso ini, pa-update han NGCP nga di naman ha ESAMELCO, nga gin-share liwat hadton ESAMELCO, dida naman hadton ira official FB page. So, apektado pa hini didto adton aton mga kasubong, didi naman ha Paranas, Quinapondan. So, didi ini hiton may southern part hiton probinsya han Eastern Samar. Dara ini kahan tropical depression, ira ini pagtaga power update kasumpay ha kan TD Verbena. Samtang ginsabi naman hadton NGCP nga ira na pinagigios adton ira crew nga nagdudumara na hin patrols para mahibalik ha gilayon an kuryente. Ngada han ginseserbisyohan hini naman nga linya, Paranas, Quinapondan 69 kV line. Pagtagatubig naman, didi ha amon na syudad han Borongan, waray man abiso liwat an BWD, Borongan Water District, hin disruption hadton ira serbisyo han tubig, partikular na ngada hadton ira mga concessionaires. Gawas na la hin magpinapudas-in hin ura-ura kay danay da man nagigin murky, lubog it tubig didto ha ira, iton ira mga water source, salit inuudong da man it nira iton pagpa-pump. So, nakakasinati da man, bisin sobra it uran, nakaka-eksperyensya da man iton mga concessionaires han BWD hin mahinay ngada hin kawaray awas iton tubig. O, kasi wara pa man didi nira ekipahis pag-filtrate o water filtration equipment. Ngan didi ha amon, dara han kakulop han sobra nga uuran, ngan iginpailarom kami ha signal number 1, hasta ngani ngada yana. Tapos, an advisory, pagtaga-uran, naka-orange kami didi ha Eastern Samar. Salit pira nga mga aktibidad, ilabi na han kanan mga young ones, in ginkanselar, partikular na adin katitirok hadton mga bagets nga U4U Teen Trail initiatives. And sugad man, igpapadayon yana adton pagkatitirok hadton mga opisyal han barangay han syudad han Borongan, an wara ini hira makadulhog ngadto naman ha Pasig ha MMDA, magkakamay-ada hira hin training pagtaga disaster preparedness, partikular na an may kalabutan hiton ICS, Incident Command System, para aber magigin flawless, seamless ita well coordinated iton mga efforts nida naman ha barangay ha panahon nga aada in pagtarhug hin kalamidad o ano man nga emerhensiya before, during, and after. Kudos ngadto naton mga risgaduhan nga mga kapatid han LGU Borongan, partikular na han City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang nga adi, amo na ilatag anay ngay-an, bang kita didi parungan hit aton mga switch, di kita hin magigibati-bati. Wara kita hin nakalarakan. An aton ngay-an didi, sorry folks, Kuya Eufem, nasensya ka na. Kay medyo damo na nga dalugdug an binati hit im ka-partner. An aton didi partner, Master Control, an aton support seeking and coach pa, hi Engineer Coach Eufem. Siyempre, an ngaran po ito namon ni Sam, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Hudes, ngan Ate Sok. Pa. Balitaw kami nasiring, "Good morning, Eastern Visayas," an Tancho nga dito nakatutok yan. Uy, adi na, Franz Navarrete Probe. Adi na adto an mga nahikay nga balita. Adton mga risgaduhan naton nga mga kauban han DYS Radyo Pilipinas, Borongan Production Team. Borongan City naglatag hin madig-on nga plano para ha bamboo industry. Samtang DSWD 8 nagdumara hin camp coordination and camp management and internally displaced person, IDP protection training, didi naman ha amon ha Eastern Samar. Samtang umento an minimum wage sa Eastern Visayas, iginkalipay ni Cong Libanan. An nata dito na agrikultura, utro nga higayon for the end time, adton mga parag-uma, ginaawhag han DRFOH. Siyempre, adton diri pa rehistrado ha SBSA nga magparehistro na. Ini adton mahigot nga pahinumdom han Department of Agriculture dinhi ha Rehiyon 8. Mga ka-RP, mga ka-Good Morning Eastern Visayas, pakiantabay hadton katukiban han nasabi nga mga balita. Siyempre, unyang taud-taud, diton ikaduha nga paypay, iton aton pagkahilingon ha Good Morning. Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, aton takna mga higala, 13 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Ato sab nga i-signal check ang kahimtang didto sa Radyo Pilipinas Calbayog, uban sa atong acting station manager, Sir Jean Navilon. Sir Jean, good morning. Yes, good morning. Eastern Visayas. Yes, good morning, kasamang Gemma. Ug sa bug-os nga pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod Southern Leyte sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Sugad man, maupay nga aga sa imo, kaupod Sok, ug sa bug-os nga personnel sa DYES Radyo Pilipinas Borongan. Sa pagpanguna ni SM Ruth Abunda. Ngan sugad man, tanan nga amon mga tagsubaybay sa sini nga programa, Good Morning Eastern Visayas. Kaupod ko sa kontrol si Ezra Taro ngan Engineer Joven Cardenas. Good morning, Eastern Visayas. Didi sa siyudad sa Calbayog, matarutarahitig la amon didi. Kagab-i, medyo nagkusog an uran, pero kadali la adto. Waray man mga pagkamay-ada san mga hangin. Waray makusog nga hangin dinhi sa siyudad san Calbayog, baga an ordinaryo la nga adlaw. Pwera la san sige-sige nga pagdampog san kalangitan. Ngan talagudti la, mga manakanaka lang an pangapag-uran, mga pag-ambon, an amon nga eksperyensya yana didi sa siyudad san Calbayog. Ngan sa pagtaga-kuryente naman, duro-diretso an serbisyo san kuryente tikang pa kagab-i. Waray epekto ini nga Bagyo Verbena gud, salamat sa Diyos. Ano, didi sa amon sa lalawigan san Samar. Ngan waray mga post didi. Waray mag-post an SAMENCO 1 nga magkakamay-ada san power interruption. Waray scheduled power interruption yana nga adlaw. Ngan sa pagtaga-tubig naman, mga kabugtoan, didi sa FB page san Calbayog Water Company Incorporated. Para sa water sources and operations update, as of November 24, 2025, alas 12:30 kakulop. Turbidity, 287 NTU. System status, 98% operational. Salamat sa niyo pasyensya ngan pag-intindi. Mao adto an pahibaro san Calbayog Water Company. So, waray didi post nga magkamay-ada san water interruption. Duro-diretso an serbisyo san Calbayog Water Company Incorporated. Apisar nga may bagyo. Ngan para sa aton mga karuyag magpaangbit san ira mga natigayon, damo niyo mga natigayon yana nga Pasko. May-ada Share a Gift, 2025 Share a Gift Program an City Arts and Culture Office. Adton nagpabati na, naghatag san ira pagpatapod nga maamot sira san 2025 Share a Gift Program san City Arts and Culture Office, Sir Bobby R. Pipito. Si aton ka-PCO sa Central Office, si Bats Jun Ugrinen. Si Sara D. Manzano, mao ito nan mga usa pa nga benefactor. Sugad man an MLLA. Salamat sa niyo patapod nga magkukontribuir kamo sa sining Halad sa Pasko 2025 Share a Gift Program sa City Arts and Culture Office. Alright, para sa iba pa nga pahibaro, padayon gihapon an paghulat sadton maungay sini nga pop dance contest inter-high school sa City Arts and Culture Office. Yana bubuhaton nga Disyembre 15. Open ini sa tanan nga high school sulod sa Calbayog City. An audition schedule nga magtitikang yana nga petsa 20, Nobyembre 20, ngadto 21 human na an audition. An grand prize, 30 mil pesos plus trophy, second prize, 25 mil pesos. Third prize, 20 mil pesos. Consolation prize, 10 mil pesos para sa diri makakadaog. May-ada liwat Christmas Singing Idol para sa elementary, high school ngan teacher category. Yana la ini nga matatagan higayon, umungay adton mga magturutdo. Sa elementary category, an champion makakarawat sin 20 mil pesos plus trophy, second place, 15 mil pesos plus trophy. Third place, 10 mil pesos plus trophy, consolation, 5 mil pesos, o 3 mil pesos, sorry. Consolation prize, elementary Christmas Singing Idol, 3 mil pesos. Breakthrough Artist, 5 mil pesos. Para sa high school category, tikang grade 7 ngadto grade 12. An champion makarawat 20 mil pesos plus trophy, second place, 15 mil pesos plus trophy, third place, 10 mil pesos plus trophy. Consolation, 3,000 pesos. Breakthrough artist makarawat 5,000 pesos. Para sa teacher category, champion makarawat 25,000 pesos plus trophy, second placer, 20,000 pesos. Third placer, 15,000 pesos, consolation, 5,000 pesos. Good morning. Special award, breakthrough artist, makarawat 5,000 pesos. Deadline san registration, Disyembre 10, 2025. An registration form available yana sa City Arts and Culture Office. May-ada liwat panarit para sa mga senior citizen. Traditional panarit. Iton nga kanta nga nagpanarit si Maria didto sa Belen nga banwa, iton an mga kinadaan nga panarit. Bubuhaton ini Disyembre 16, 2025 sa Kako Theater. Open ngadto sa tanan nga mga barangay sa Calbayog City. An group members kinahanglan senior citizen. Sugad ini sa amon, natagan gihapon higayon an mga kalalagsan. Salamat sa City Arts and Culture Office. Siring pa sa mga kalalagsan. Kay grand prize makarawat 30,000 pesos. Second placer makarawat 25,000 pesos. Third placer, 20,000 pesos. Consolation prize para sa diri magdadaog, 10,000 pesos. Best costume, 5,000 pesos. Ayan. Imbis kamo nga magpanarit, nakarawat la kamo sa kada balay, 50, may maluoy mahatag 100 pesos, 200. An makuri pa gud kay kasagaran 20 la, ataas na an 50 danay sa mga ordinaryo nga mga panimalay. Pero ini, ba, mga kalalagsan, mga senior citizen, an grand prize, 30,000 pesos, ha? Second place, 25,000 pesos. Third placer, 20,000 pesos. Consolation, non-winners, 10,000 pesos, ngan best costume, 5,000 pesos. Labot siton, may-ada pa gud paisad-isan san pinakamaupay nga dekorasyon sa Pasko. Barangay, Inter-Barangay Christmas Decor Competition, open to all barangays sa sulod sa Calbayog City proper. Uy, Calbayog City proper la, o, diri ungay ngay-an an Oquendo ngan Tinambacan districts. Launching Disyembre 1, 2025. Judging and awarding, Disyembre 13, 2025. Champion makarawat 75,000 pesos. Second place, 50,000 pesos. Third placer, 30,000 pesos. Consolation non-winners, 15,000 pesos. Tatagan an makakarawat nga barangay sin 20,000 pesos tikang sa City Arts and Culture Office para pangpalit sa iyo mga dekorasyon. Para sa Christmas Belen, maaram naman ka, mahal yana adton mga ini nga gudti nga karnero, gudti nga San Jose, Santa Maria, ngan an Baby Jesus, ano. So, amo adto, kasangkayan, an mga paisan-isan san City Arts and Culture Office. May-ada liwat parol making contest. Open ini sa tanan nga individual, grupo, or organisasyon. Parol exhibit, Disyembre 1, 2025, ngadto sa Enero 3, 2025 sa Niaga Park. An judging, Disyembre 13, 2025. An mapipili nga Parol of the Year, makarawat 10,000 pesos, second place, 7,000 pesos, third placer, 5,000 pesos. Para sa dugang nga impormasyon, bisitaha la an City Arts and Culture Office. So, amo adto, mga kasangkayan, an mga paisan-isan kasumpay san pagtupo san Kapaskuhan dinhi sa siyudad sa Calbayog, hagad san City Arts and Culture Office ngan Calbayog LGU. Para sa mga headlines, ighatag niyan nga mga balita sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Tulo nga mga pamilya sa Capoocan dakop sa sunog. 1,217 nga mga pamilya sa San Jose, Northern Samar, benepisyaryo san Kauswagan Caravan. Gobyerno Probinsyal sa Northern Samar ngan LGU Laoang nagkaurusa para sa mas maupay nga komunikasyon. LGU Calbayog, iginpagios, ginpakiwa an CDRRMM Council komo pag-andam sa Tropical Depression Verbena. West Samar Doctors Hospital naglansar san libre nga medical mission sa siyudad sa Calbayog. Amo adto aton mga headlines. Sa mga detalye kato iban, murunian sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you, Sir Jean. Ug para sab sa mga kalambuan gikan sa PIA, dinhi sa atong PIA Eastern Samar, sa report ni Miss V Gumban, Emergency First Responder Training para mapabakod ang disaster preparedness gibuhat ha bungto sa Guiuan. Samtang sobra 200 ka mga senior citizens nga 4Ps beneficiaries nakarehistro sa National ID registration sa San Julian. So, kana ug uban pa mabati sa ato nga mga balita uban sa Philippine Information Agency ug samtang dinhi sab sa atong lokalidad, para karong buntaga, mga higala, sa atong mga kalambuan diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, labi na sa bagyo kagahapon, no? Pre-disaster risk assessment meeting kalabot sa Tropical Depression Verbena gihimo sa lungsod sa Sogod. Samtang ang lungsod sa Hinunangan nangandam usab sa posibleng epekto sa Tropical Depression Verbena. Samtang sa lain pa nga kalambuan dinhi gihapon sa Southern Leyte, ang mga lumulupyo sa flood-prone na barangay sa Saint Bernard, pugsanon nga gipabakwit. DSWD naghatod og dugang hinabang sa mga nasunugan sa lungsod sa Bato, Leyte, ug mga mag-uuma sa Macrohon nakadawat og kagamitan gikan sa probinsya. Samtang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Hinundayan nagpahimangno sa publiko nga mangandam sa Tropical Depression Verbena. Kini ug uban pa masayran sa atong pagbalik sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Time to Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing. Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid. Tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Yes, balik ta, mga higala, sa aton tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Dinhi sa aton mga sibianan sa Radyo Pilipinas, tibuok Eastern Visayas, dinhi aton pagasaw-an ug aton pagahisgot-hisgutan, aton ipadangat diha ninyo ang mga kalambuan dinhi sa aton tibuok Rehiyon 8, apil la niana ang Philippine Information Agency. Okay, di ta magdugay, mga higala, niya na sa aton linya ang aton duha ka mga sister stations. Apan aton unahon ang Ladies First, uban kang Miss Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Utro daghang salamat, Ma'am Gemma, ngan antes namon i-share adin mga balita, aton i-acknowledge, may liwat naton kapatid nga na-join, nagwa-watch it live streaming. Good morning, Evie Imaurita Valera. Salamat nga naadi na aton katukiban han mga balita. Tikang naman didi ha DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Borongan City, naglatag hin madig-on nga plano para ha bamboo industry. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Report. Ginpakusog han Borongan City an ira adbokasiya ha environmental sustainability katapos han tulo ka adlaw nga Bamboo Industry Development Council meeting and roadmap workshop nga gindumara han nakalabay nga semana ha Boro Bay Hotel. Pinangunahan han DTI Eastern Samar, Eastern Samar State University ngan DENR CENRO an aktibidad nga gin-atenderan han mga opisyal han LGU ngan iba pa nga partner agencies basi maglatag hin usa nga direksyon para han lokal nga industriya han kawayan. Gintalakay ha workshop an importansya han kawayan ha climate action ngan ha paghatag Borongan City an ira adbokasiya ha environmental sustainability katapos han tulo ka adlaw nga Bamboo Industry Development Council meeting and roadmap workshop nga gindumara han nakalabay nga semana ha Boro Bay Hotel. Pinangunahan han DTI Eastern Samar, Eastern Samar State University ngan DENR CENRO an aktibidad nga gin-atenderan han mga opisyal han LGU ngan iba pa nga partner agencies basi maglatag hin usa nga direksyon para han lokal nga industriya han kawayan. Gintalakay ha workshop an importansya han kawayan ha climate action ngan ha paghatag hin pakabuhi. Iginpahamtang han mga eksperto an papel han kawayan ha reforestation, pag-iban han carbon emissions ngan pagpakusog han market value. Sumala han resource speaker nga hi Feli Cervantes, may dadako nga bulig iton kawayan ha pagpugong hit erosion ngan pagbaha, dara han madagmit nga pag-usop hini han carbon dioxide. Gintagan duon naman ni Mark William Gonzales an haluag nga oportunidad nga dara han bamboo development ngan gintawag hini nga Grass of Hope, dara han importansya ha pan-ekonomiya, pankultura ug pankapaligiran. Lakip gihapon han aktibidad an situational analysis, stakeholder analysis, SWOT analysis, action planning, upod an mga sesyon ha budgeting ngan LGU plan integration. Pinaagi han kooperasyon han mga ahensya, gintatalingua han Borongan City nga himuon nga importante nga puwersa an kawayan para ha sustainability, surok hin pakabuhi ngan climate resilience. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Tulo nga pamilya sa Capoocan apektado san sunog. Sa detalye, ada an report ni kaupod Charm Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Usa nga insidente san sunog an nakaalarma sa mga residente sa Purok 1, Barangay Capoocan, sa Calbayog, Samar. Apektado an lima nga mga imprastruktura, kun diin usa nga balay an naugtang san kalayo, samtang upat naman an partially damaged. Umabot sa 14 nga indibidwal san tulo nga pamilya an apektado. Pag-ulpot san BFP Calbayog City Fire Station, fire out na an sunog. Pahayag pa ni Senior Fire Officer 1 Roy Marquez, hepe san Intelligence and Investigation Unit, nga dako an nagin kontribusyon san pagbayanihan san mga tawo sa pagpuypoy san kalayo. Adto nga sunog, fire out upon arrival, pasalamat na la kita kay an mga tawo didto is nagburog. Parong nira. So, waray ni siya kadako. Gin-aaligar nga tungod san elektrikal an kawsa san sunog. Dugang pa nga pahayag ni Marquez nga magkonsulta gud sa mga electricians ug mga safety practitioners sa pag-install san wirings para masigurado an safety san pamilya. Responsibility na iton sa mga occupants talaga for fire safety measures. An aton mga installation sa wirings, dapat magkonsulta kita sa mga electrician or safety practitioners para malikyan naton an sunog. Ini na an ikalima nga sunog nga nahitabo yana bulan Nobyembre ug ika-19 tinikangan Enero tuig 2025. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat sa nimo report, kaupod Charm. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa report sa Philippine Information Agency, pinaagi ni Miss V Gumban, Emergency First Responder Training para mapabakod an disaster preparedness ginbuhat ha bungto hiton Guiuan. An report ni Miss V Gumban sa Philippine Information Agency. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Miss V. Ginpabaskog han gobyerno lokal hiton Guiuan an madagmit ngan episyente nga pagresponder ha emerhensya pinaagi han Emergency First Responder Training ngan Multi-Hazard Simulation Exercise dida han Nobyembre 19 tubtob 21, tuig 2025 ha third floor han Guiuan Municipal Building. An tulo ka adlaw nga aktibidad nga gin-organisar han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office upod an Bureau of Fire Protection in nagtirok hin duha ka representante tikang ha kada departamento ngan opisina han LGU. Tuyo hini nga hatagan hira hin praktikal nga hibaro ha rescue operations, life-saving techniques ngan pag-atubang ha multi-hazard scenarios. Sumala han MDRRMO, importante nga preparado an tagsa nga unit han lokal nga gobyerno tungod kay hira an syahan nga nagreresponde ha oras hin kalamidad. An mga simulation ngan drills naghatag hin mas realistic nga eksperyensya para ha mga partisipante basi magin episyente an ira aksyon ha aktual nga emerhensya. Iginkalipay han LGU an suporta ni Mayor Annaliza Gonzalez Kwan nga padayon ha pagduso hin mga programa nga nagaandam han komunidad kontra kalamidad nga nagpapabakod han resilience ha bungto hiton Guiuan. Tikang ha PIA Eastern Samar, V Tolentino Gumban, nagbabalita. Yes, salamat, Miss V Gumban, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang diri sa lalawigan sa Southern Leyte, para karon nga adlaw, mga higala, pre-disaster risk assessment meeting kalabot sa Tropical Depression Verbena gihimo diri sa lungsod sa Sogod. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Pre-disaster risk assessment meeting kalabot sa Tropical Depression Verbena gihimo sa lungsod sa Sogod kagahapong adlaw sa may alas 8:30 ang takna sa buntag, diin gipangunahan kini ug nagpatawag ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council og pre-disaster risk assessment meeting aron andamon ang tanang hingtungdan sa posibleng epekto sa Tropical Depression Verbena. Nagdumala sa naasing tigom mao si Honorable Mayor Shepherd Linutan, Municipal Mayor sa lungsod sa Sogod, ug ingon man ang MDRRMC Chairperson uban ni Honorable Jose Ramil Gulo, Municipal Vice Mayor ug MDRRMC Co-Chair. Ang mga pangunang gihisgutan mao ang pinakabag-ong weather updates sa projected track sa Tropical Depression Verbena. Listahan sa mga barangay nga posibleng maapektuhan sa kusog nga uwan, pagbaha ug landslide tungod sa uwan. Mga lakang sa preparasyon ug pagtubag sa tagsa-tagsa ka departamento ug response units. Pahimangno sa publiko, ang inyong kahimtang ug kaluwasan mao ang unang labing prayoridad sa aton lungsod, ug giawhag ang tanan sa pagpabiling updated pinaagi sa opisyal nga advisory sa PAGASA ug MDRRMC, pag-andam og emergency supplies sama sa go bags ug ingon man e-balde kits. Pagpahimutang og pagsiguro sa inyong mga panimalay, ilabi na kon anaa sa pagbaha prone og landslide prone nga mga dapit, ug magpabiling mabinantadyon, andam nga motubag dadyon sa mga emerhensya, ug magkahiusa ang tanan aron maminusan ang risgo ug maprotektahan ang komunidad. Balita gikan sa LGU Sogod para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Takna sa Radyo Pilipinas, 41 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang DSWD 8 nagdumara hin Camp Coordination and Camp Management, Internally Displaced Persons Protection Training didi ha Eastern Samar. An detalye tikang kan kasamang Diane Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Report. An Department of Social Welfare and Development Field Office 8 in Malampuson nga nagdumara hin Camp Coordination and Camp Management or CCCM and Internally Displaced Persons or IDP Protection Training ha Canos Place, Barangay 9, Lawaan, Eastern Samar, ha di pa la maiha nga higayon. Inabot ha 55 nga mga partisipantes an aktibo nga nagpailarom ha tulo ka adlaw nga capacity building activities. Ini nga mga partisipantes in hinlalakipan hin mga daycare workers, barangay health workers, barangay officials, MDRRMC members, MSWDO staff, ngan MDRRMO personnel gikan ha lokal nga pamunuan han nasabi nga bungto. An paghag-it in may panuyo nga maparusa iton competencies han mga partisipantes ha pag-inano ha mga evacuation centers. Pagsiguro hiton katungod ngan kaupayon hiton mga displaced families ngan sugad man pagpaurusa hiton koordinasyon durante hiton emergencies ngan kalamidad. Ipinaagi hin mga discussions, workshops ngan practical exercises an mga partisipantes in mas napakakusog iton kapasidad ha paghatag hin talwas, organisado ngan protection-centered humanitarian response. Impormasyon nahikay pinaagi han DSWD Eastern Visayas. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Diane Camplon. Good morning, Eastern Visayas. West Samar Doctors Hospital naglansar san libre nga medical mission sa Calbayog City. Sa detalye, ada an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Sa pagpadayon san ira serbisyo para sa publiko, nagdumara san libre nga medical mission an West Samar Doctors Hospital Incorporated, kabulig an opisina ni Vice Mayor Rex Daguman, kakulop Nobyembre 24 sa siyudad san Calbayog. Kaparte ini san selebrasyon san ira ikatulo nga anibersaryo komo Level 1 accredited hospital na yana in ginpapamunuan san usa nga grupo san mga doktor. Sa pakighimangraw san Radyo Pilipinas Calbayog, ginhatagan duon ni Dr. Maria Elizabeth Uy nga an medical mission in ira pamaagi san pagbalik serbisyo, pagpasalamat sa Ginoo ngan usa nga higayon agud makagserbi sa mga taga Samar. Giving a free consultation to the public, especially during our anniversary, is a way of thanking, giving back to the people, thanking God, and an opportunity for us to serve the people here in Samar. Anay Olfi, an West Samar Doctors Hospital Incorporated may-ada na san kapasidad nga mag-operate minor surgeries, cesarean procedures, laboratory tests, newborn screening, X-ray, dialysis, skin clinic services, ultrasound, pharmacy services, ngan regular consultations. Dugang pa ni Uy, mas papahugton pa nira an mga serbisyo ug programa agud mas damo pa nga molupyo an magbenepisyo sa serbisyo medikal. para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang atong balikan ang atong kauban sa Philippine Information Agency sa iyang impormasyon, si Miss V Gumban. Emergency First Responder Training para sobra 200 nga senior citizens ngan 4Ps beneficiaries nakarehistro ha National ID Registration ha San Julian. Ano ang report ni Miss V Gumban? Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Miss V, please come in. Masobra 200 nga senior citizens ngan 4Ps beneficiaries an nakarehistro ha upat ka adlaw nga National ID Registration nga gindumara ha Nobyembre 11 tubtob 15 tuig 2025 ha bungto hiton San Julian. Sumala han Philippine Statistics Authority, mahinungdanon ini nga aktibidad para mapadayon an pag-abot han serbisyo ngadto ha mas damo nga residente han bungto. Ha ikaupat nga adlaw han registration, ginserbisyohan liwat an 15 nga bedridden senior citizens ha Barangay Lunang, Pagbabangnan ngan San Isidro pinaagi hin house-to-house registration, basi masiguro nga makarehistro an tanan bisan waray kapas makadto ha venue. Ginsumat han PSA nga mabalik hira ha masunod nga semana para masahid an waray makaabot ha una nga schedule. Ngan gin-aghat an publiko nga magbantay han mga pahayag ha opisyal nga Facebook page han LGU San Julian. Ini an ikatulo nga National ID Registration nga ginbuburubligan han PSA, Local Civil Registry Office ngan Office for Senior Citizens Affairs para masiguro nga an tanan nga senior citizens ngan 4Ps beneficiaries makakabenepisyo han National ID. Subay ha datos han PSA ha Disyembre 2024, 13,489 an aktual nga nakarehistro tikang ha target nga 15,868, kapareho hin 85.1% accomplishment rate. Nagpapadayon an LGU San Julian ha pakipagbinuligay han PSA agod mahatag an organisado, manilampuson ngan accessible nga serbisyo para han komunidad. Tikang ha PIA Eastern Samar, V Tolentino Gumban, nagbabalita. Dan salamat, Miss V, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, LGU Hinunangan nangandam sa posibleng epekto sa Tropical Depression Verbena. An report ni Aljon Malot. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Aljon, yes, Dong John, please come in. Nangandam ang lokal nga panggamhanan sa Hinunangan, Southern Leyte sa epekto sa Tropical Depression Verbena. Nagtigom ang mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, kon MDRMC, aron sa pagpahigayon og pre-disaster risk assessment niadtong Nobyembre 24. Gihisgutan sa tigom ang posibleng epekto sa mga tropical depression sa lungsod. Gilatag usab ang nagkadaiyang preparedness measures ug ingon man giplanohan ang response actions. Samtang isip precautionary measure, gisuspenso ni Municipal Mayor Emer Joseph Tocmo ang klase sa tanang lebel kagahapon nga adlaw tungod sa nasinati nga kusog ug walay hunong nga pag-uwan. Nanawagan ang MDRMC Hinunangan sa katawhan nga magpabiling updated sa opisyal nga pahibalo ug mosunod sa mga safety protocol. Balita gikan sa lungsod sa Hinunangan para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, ang salamat, Aljon Malot, sa imong report. Takna sa Radyo Pilipinas, 49 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang umento ha minimum wage sa Eastern Visayas, iginpalipay ni Cong Libanan. An detalye tikang kan kasamang Daisy Bilizar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Iginkalipay ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an desisyon nga umentohan an minimum wage sa Eastern Visayas hin 35 pesos. Sumala kan Libanan, an pagtuhay han suhol in maghahatag hin kaginhawaan han mga trabahador ha pribado nga sektor nga naatubang han padayon nga pag-alsa han presyo han pangkada adlaw nga papliton. Siring niya, mas magigin makahulogan ini nga katungod han mga trabahador nga makarawat hin eksakto nga sweldo subay ha konstitusyon. An pahayag ni Libanan in ginsundan han pagpagawas han Wage Order Number RB 8-25 han Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB ha Eastern Visayas. An 35 pesos nga aumento in igpapatuman ha duha nga bahin. 17 pesos nga epektibo hit Disyembre 8 yana nga tuig, ngan 18 pesos nga epektibo hiton Hunyo 1, 2026. Ha pagpatuman han una nga bahin, maabot hin 452 pesos an bag-o nga daily minimum wage para ha mga non-agricultural worker, ngan 422 pesos naman para ha mga agricultural worker. Pag-abot hiton Hunyo 1, 2026, masagka pa ini ha 470 ngan 440 pesos. Sakop han bag-o nga wage rate an mga trabahador ha pribado nga sektor ha Eastern Samar, Northern Samar, Samar Leyte, Southern Leyte ngan Biliran. An RTWPB ha Eastern Visayas amo an ika-12 nga regional board nga nagpagawas hin aumento han suhol yana nga tuig. Gintagan hin duon ni Congressman Libanan nga kinahanglan padayon nga iduso an suhol harani ha living wage benchmark basi diri mabayaan an mga trabahador ha butnga han inflation ngan economic pressure. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Daisy Bilizar. Good morning, Eastern Visayas. LGU Calbayog ginmobilisar an CDRRM Council komo pag-andam san Tropical Depression Verbena. Sa detalye han report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpatuman an mas mahugot nga pag-andam sa siyudad san Calbayog, mahuman igawas ni Vice Alcalde Rex Daguman an Executive Order Number 20 Series of 2025 nga nagsususpende san klase sa tanan nga lebel sa pampubliko ngan pribado nga eskwelahan kakulop nga adlaw ug yana nga adlaw san Martes. Pag-andam ini san tarhog san Tropical Depression Verbena ngan agod masiguro an katalwasan san mga estudyante ug personahe san eskwelahan. Kadungan sini, dagmit nga ginpatawag ni Vice Mayor Daguman an City Disaster Risk Reduction and Management Council agod masumpay an tanan nga miyembro sa pag-andam ug operasyon san syudad. Kalakip sa mga primera nga pitad an mahugot nga monitoring san bagyo ug kamutangan san panahon, paglaygay san emergency resources sa standby, sugad san relief goods, sarakyan ngan ekipahes para sa malaksi nga pagresponde ngan 24 oras nga pagbantay matikang sa CDRRMO para sa padayon nga update sa publiko. Ginhatagan duon san Vice Alcalde an importansya san madagmit nga aksyon agod maproteheran an kinabuhi ngan maibanan an magigin epekto san bagyo sa komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik nato diri sa lalawigan sa Southern Leyte, Himatagnon nakadawat og hot meal gikan sa DSWD. An report ni Miss Ria Micate. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Miss Yang, please come in. Padayon ang pagpaabot og inabang sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD ngadto sa mga residente nga naapektuhan sa Bagyong Tino sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte. Paspas nga miresponde ang ahensya pinaagi sa pag-deploy sa ila mga kawani ug ang mobile kitchen aron matubag dayon ang panginahanglan sa pagkaon sa maapektadong pamilya. Sa pag-abot sa Team Dayon Usab nga gipanghatag sa Angels in Red Vest ang 300 ka hot meals ngadto sa mga residente sa Barangay Libas, nga usa sa mga barangay nga pinakagrabeng natandog sa bagyo. Gipasabot sa ahensya nga padayon ang ilang koordinasyon sa lokal nga kagamhanan aron masiguro ang pag-abot sa dugang nga ayuda ug augmentation support kon kinahanglanon pa sa sunod nga mga adlaw. Kini agi pagpakita sa ilang lig-on nga panawagan nga protektado ang tanan sa panahon sa kalamidad tungod kay matag kinabuhi importante sa DSWD. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, salamat, Miss Ria, sa imong report. Aton takna, mga higala, 55 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Mga parag-uma ha Eastern Visayas, magad na ginpapahinumdom hiton DRFO 8 nga magparehistro na ha RSBSA. Utro nga ginpapahinumdom han mga parag-uma nga diri rehistrado ha RSBSA nga magparehistro na. Ini adton mahagit nga ginpahinumdom ha utro nga higayon ni Miss Elizabeth Hugo han Regional Fisheries and Agricultural Information Section or RAFIS staff han Department of Agriculture Regional Field Office 8 durante hadton Usapang Agrikultura program han departamento didi ha estasyon DYES kakulop nga adlaw. Dugang nga ginpahinumdom ni Miss Hugo ha mga farmer nga makipagsumpayan ha mga Municipal Agriculture Office kun diin may-ada porma ha pagrehistro ha RSBSA nga kinahanglan pirmahan han hintutundan nga mga opisyal han buhatan, hadton Municipal Agriculture Office, hadton Municipal Agriculture Fishery Council, ug han barangay, tungod nga ini hira an magpapamatuod nga an nagpaparehistro ha RSBSA an tinuod nga parag-uma. Konpirmado na an nasabi nga porma adton Municipal Agriculture Office an magsusubmitar hini ha DRFO 8, pagklaklaro pa hadton RAFIS staff. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. 4 minutos antes an alas 9, 1,217 nga mga pamilya sa San Jose, Northern Samar, benepisyaryo san Kauswagan Caravan. Sa detalye han report ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Direkta nga natagamtaman san maabot 1,217 nga mga pamilya sa bungto san San Jose, Northern Samar, an magkadurudilain nga mga programa ug serbisyo san gobyerno pinaagi san 38 Kauswagan Caravan. Unom nga mga barangay, partikular an Barangay Mandugang, San Lorenzo, Tubig Danaw, Hingarog, Bunglas, ug Barangay Bagong Sabang an nakabenepisyo. Kaupod an probinsyal nga gobyerno ug partner agencies, sugad man an pribado nga mga sektor, ginpaabot an libre nga medical consultation, food packs, civil ug government registrations, veterinary services, legal ug career counseling, ngan iba pa nga porma san assistance nga nakatutok nga mapauswag an kinabuhi san mga pamilya nga naukoy sa tay-aw nga mga lugar. Sa ika-38 nga higayon pagpatuman san programa, padayon nga nagseserbi nga tulay an Kauswagan Caravan para ma-address an basic needs san underserved nga mga lugar san probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm. Ngan dinhi na natubtob an partisipasyon sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog. Hasta liwat buwas nga adlaw, dinhi sa Good Morning Eastern Visayas. Ini si Jean Navilon nagpapasalamat. Maupay nga aga sa iyo ngatanan. Good morning, Eastern Visayas. Yes, so na tay oras, mga higala, 58 minutes after 8. So, Miss Sok, manamilit na lang tingali ta para sa atong tulumanon karon. Go ahead. Good morning, Eastern Visayas. Yes, utro, daghang salamat, Ma'am Gemma Distrisa. Ngan, yes po, ang ngaran hiton DYS family, an amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cubes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi ka partner, Apis Saklawak, Engineer Coach Yofen, ngan an ngaran po hadton mga tigkontriber han balita, Ate Pen, Ate Daisy, Dayang Camplon, Ate Sok, damo nga salamat, makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ug sa ngalan sab sa Philippine Information Agency Eastern Samar ni V Gumban. Daghang salamat sa imong partisipasyon for today. Ug sa atong mga kaubanan diri sa Radyo Pilipinas Sogod, sa support sa atong admin, sila si Miss Rosemary Mikati, Jun Amora, ug Igoy Paul. Atong sa technical division, si Noel Palugod, ug ingon man sa atong mga frontliners, Aljun Malot, Miss Ria Mikati, Roel Bugnos Jr., Miss Dalia Orita Atuil, ug Jevic Epe. Sa pagpanguna sa atong station manager, Duden Zalaras, kini gihapon inyong higalag-alagad sa kahanginan, Gemma Destriza para sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas.